بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай Шлиссельбургский крепость чохь ду. Вай нисси шайх Мансур. ХӀу шайх, шайх. Чохь ваьлла меттехь ду вай. Яра чохь Ӏийна камера хӀара ю. Первый этаж тӀехь хилла. Яра 11-гӀа камера. Цуьнан камера номер 11 хилла. Шайх Мансур. 1791 годехь чу вуьйлина. Яра гӀайре тӀехь ю, остров тӀехь ю. ХӀу тӀе бохуш волу некъ. ТӀаккха цу заманахь хӀинца а хӀордкеманца бен боцуш. Шайх Мансур вай Кавказехь эггара хьалха хилла имам ву иза. Воккха Ӏелам саг а хилла, овлия а хилла. ТӀаккха нохчийн къоман сий долу кӀант хилла. Ушарм-шайх ша Алдира хилла. ТӀаккха ша имамалла дӀадолочу хенахь а, тӀаккха имамалла цо дӀадолийначу хенахь а, оцу хенахь а дуккха а, дуккха а цунна тӀаьхьахӀоьттина нохчий а, тӀаккха адыгаш, черкзий, кабардинцаш, гӀумкий, тӀаккха дагестанцаш, имам Северного Кавказа хилла иза. ТӀаккха цо ша бина, ша хьегна долуш долу къа хьекъалца къа а хьегна цо, нохчийн къам лардина цо, мохк ларбина цо. ТӀаккха Анапехь, оборона Анапа йолуш оцу хенахь кара а вахана, кхуза Петарбух хьа а валийна, кху Шлиссельбург бохуш ю яра меттиг, яра крепость Орешек олуш меттиг ю гӀа. Кху чу а вуьйлина, кху чохь кхо шо даьхна цунна. Имамалла дӀадолочу хенахь 25 шо хан хилла. И дерриге а цо хьегна долуш долу къа ялх шарахь герга къа а хьегна цо. Дуьнен чохь цӀе яхана къонах а хилла. 33 шо долчу хенахь, 33 шо, 34 шо кхочуш валахь, иштта оцу заман чохь, иштта дуьнен чуьра дӀавахар нисделла цунна. ТӀаккха иза валар, вер, иштта баш-баш дуьйцу, дика хууш верг Дела ву, цунах дерг. ПӀелдаргаш юккъе железный крюк чу а тесна, хьалауьйлина хилла боху цара иза. Цо узар ца деш. ТӀаккха цхьана агӀор уьллина, вукху агӀор уьллина, кхин цо узар ца деш. ТӀаккха чӀенге бух тесна хилла боху иштта цхьаболчара иштта. И версий ю цхьаболчара, ша лазарах велла олу, цхьаболчара, тӀаккха тоьпаш тоьхна олу, тӀаккха делахь цунах хилларг хӀун ду, дика хууш АллахӀ Дела ву-кх. Бакъду цхьа хӀума. Иза тахана шен къоман паргӀато лохуш араваьлла хилла иза. Тахана оцу сий долуш болуш къонахаша лехна хилла йолуш йолу паргӀато, оцу заман чохь, цул тӀаьхьа йолчу заман чохь вай нохчийн къомо тӀомца хӀун бахьана долуш бина? Вай мехкан дай ца хилийта бохуш бина. Тахана вай мехкан дай ду вай, вай мехкан бакъо ю вайгахь. Вай хьалхаваьлла бусулба а волуш. ТӀаккха воккхачу Ӏелам стагах, дикачу къонахчунах хьа а ваьлла. Дика паччахь а ву. Веза хилла волчу Дала диканца бекхам бойла цунна, яхь йолуш, гӀиллакх а долуш, тӀаккха шен къомах дог лазар а долуш. Тахана цо вай къоман сий хьала а айдина, вай къоман истори тӀаккха хьала а айина, со нохчи ву аьлла, массо а меттехьа юьхькӀам болуш хьан дӀахӀотта йиш йолуш, оцу тайпана нохчийн сий а дина, вай мехкан дай ду вай, вай махкахь бусулба дин а ду, бусулба динан паргӀато ю, вахаран паргӀато ю, тӀаккха тахана дуккха а нах бу-кх дуьнен чохьа, вай паччахьах хьоьгуш дукха нах бу-кх. Вай паччахьо вайга бохуш дерг, цхьана заман чохьа вай къайлахь лелийна долуш долу хӀума гуччохь леладе, ламаз де, марха кхаба, жамаӀате гӀо, Дела хьахаве, къаркъа ма мала, наркотикаш ма лелае, хьайн денна-нанна дика хила, хьайн доьзална да хила, хьайн мехкан да хила, хьайн мехкан, тӀаккха сий долуш волу кӀант хила, мехкан воӀ хила бохуш, оцу тайпана баш, тӀаккха кхайкхамаш бу. Веза хилла волчу Дала диканца бекхам цунна а бойла. Тахана хӀара санна болуш болу, хӀара шайх Мансур, хӀара Ушам-шайх санна болуш болу, тӀаккха хӀара Делан гергара нах, дика къонахий, цара лехна йолуш йолу, Ер санна йолуш йолу крепость чу и паргӀато бахьана долуш чу а кхаьчна уьш, тахана и паргӀато вайга хьа а кхаьчна, Веза хила волчу Дала иштта вайн къоман а, окху сий долуш болчу къонахаша диканца бекхам бойла. Дала мукъалахь царна доӀа дийр ду-кх вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. 1791 годехь чу вуьйлина. 1794 годехь иза дӀакхалхаран тарих ду. Дала даржехь лакхавоккхийла. Мажган теӀа чу а Ӏийна, иза арахьаьжна. Ӏаьржа кораш ду кхуьш, иза тӀехьаьжна пенаш. Ма ойлина хир ю цо. Шен къоман а, ша, шен даймехка ша хьегначу къина а, шен доьзале а. Делахь гой хьуна, шен мехкан дай ца буьтуш, тӀаккха керист нах тӀехийшош, шайн луъург бен ца дойтуш оцу тайпана хилла долуш долу хьал тахана вай къомехь йолуш йолу бусалба динна а паргӀато, маршонан паргӀато, вахаран паргӀато. Вай мехкан ду вай. Вай мехкан дай ду вай, вай мехкан дика а волуш паччахь ву вай. Вай цуьнца куралла еш, вай дозалла долуш паччахь ву вай. Мехкан дика хила волуш волу, тӀаккха къоман дика кӀант ву иза. Дала диканца бекхам бойла. ГӀезалойн ма доккха дика дина вайн Дала. Дагадаийта деза вай къомо. ХӀокху набахти чухула чекхбевлла волуш болу нах сен дуьхьа чекхбевлла? ХӀинца тахана вайгахь йолуш йолу паргӀато йоцуш, дин даржо, дин лело, маьждигаш дан, Делан хӀусамаш йоха, Делан хӀусамашкахь, тӀаккха Делан дин дӀадаржо, и паргӀато йоцуш, гаттонгахь хилла бу и нах, оцу паргӀатоне сатуьйсуш. Тахана вайгахь йолуш йолу паргӀато хьагича, суна хьайнарахь кийрара дегнаш лелха а лелхина, лийр болуш оцу тайпана. Доккха ниӀмат ду вайгахь, алхьамдулиллахӀ, хастам Далла бу. Веза хила волчу Дала диканца бекхам бойла. Ушарим-шайх, хьуна Дала диканца бекхам бойла. Дала оха набахти чу хьан яьккхина йолчу хан, и хан бахьана долуш Дала даржехь лакхавоккхийла хьо. Дала сий дойла хьан. Дала диканца бекхам бойла. Дала диканца бекхам бойла. Ма гена а, шийлачу метте, изачу метте. ВаллахӀи, Аллаху Акбар. Ва. Куьйкиш ва. Иса хо. ТӀаккха зӀенаш етташ дӀабехкаш. Дала диканца бекхам бойла.